Lu ya, emang gua belum kasih jurus nih lu. Hah? Emang bener. Gede lu. Ade lu emang ade lu kurang ajar aja. Itu bukti keikhlasan. Aduh, si Babe minta 2.000 malah kena 100.000. Aduh, rungkat, pusing bala. Ah. Duh, duit cuma 100.000 mau nebus motor sejuta. Motor Babe sama RT masih kurang. Motor Babe, motor Babe, motor Babe mana? Motor Babe, Babe udah nggak punya motor, motor Babe. Ayo yuk lomba yuk, siapa yang menang lama-lamaan? Ayo, oke, 1, 2, 3. Waduh, ini motor Babe. Motor Babe. Ngeliat motor Babe nggak? Ngeliat motor Babe nggak? Enggak. Ini motor Babe. Ini motor Babe nih. Ini motor Babe nih. Ini motor Babe. Motor Babe. Motor Babe nih. Motor Babe nih. Motor Babe. Motor Babe. Jangan kabur. Jangan kabur ah. Mau Babe timpa nih ya. Babe timpa. Motor Babe. Motor Babe. Ini motor Babe. Motor Babe. Motor Babe ini. Motor Babe jangan dipakai. Motor Babe. Motor Babe. Ayo. Turun, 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 turun. Motor Babe ini. Ini motor Babe. Ini motor Babe. Motor Babe ini. Motor Babe. Motor Babe. Motor Babe. Motor Babe. Ini motor Babe. Motor Babe. Motor Babe, motor Babe, wah, motor Babe mati. Hidupin dulu kuncinya. Motor Babe, udah ketemu. Motor Babe, motor Babe. Motor Babe. Ini motor. Ini motor Babe. Ini motor Babe. Ini motor Babe ini. Ini masih baterainya orang. Itu lewat nih. Kita apa nggak tahu. Motor Babe ini. Ini motor Babe. Ini motor Babe. Motor Babe. Motor Babe. Motor Babe. Motor Babe ini. Babe. Motor Babe. Motor Babe, motor Babe, motor Babe ini, motor Babe, ini motor Babe, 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 motor Babe nggak perlu pakai, nggak perlu pakai, motor Babe, motor Babe, motor Babe, ini motor Babe ini, ini motor Babe, ini motor Babe, motor Babe, ini motor, ini bukan motor Babe, bukan, bukan motor Babe, ini motor Babe, ini motor Babe, ini motor Babe, ada apa Babe? Ada apa Babe? Ada apa Babe? Ada apa Babe? Motor Babe, motor Babe. Mau kemana nya? Oh, mau ke rumah Pak RT. Udah Babe, mau Babe. Saya sudah bikin motornya, motornya diganti masih gelot. Sama saya semua orang tukang tunggangin. Ayo antar ke rumah, rumah, rumah Pak RT ya. Rumah Pak RT, anter ya. Ayo nya. Mudah-mudahan disebutnya sama si Babe motor. Udah lama juga ini. Udah 2 minggu, janjinya seminggu. Mana duitnya mau dipakai, mau anak-anak keluar sekolah pondok. Ya Allah, Purita, jadi bingung. Ngapa itu Babe jadi begitu, jadi stres begitu? Itu ceritanya bagaimana? Gara-gara motor, itu motor mulu yang di pikiran dia. Ya Allah. Motor digade masih delon. Emang tuh bocah bener-bener bikin masalah mulu tiap hari. Ya, udah jalannya kayak gitu lah. Jadinya bingung ini bagaimana ini. Sampai ke nyak udah mau ditunggang-tunggangin sama dia. Dia pikir maknya motor kali ya. Allah, ada begitunya. Makanya mau ke rumah Pak RT, ada apa kagak ya? Ya mudah-mudahan ada ininya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyak. Ada apa, Nyak? Ini Bu Rita. Iya, ini Nyak ada perlu. Pak RT, ya Allah tolongin saya, Pak. Ada apa emang nih? Bu Rita, ada apa? Babe. Babe kenapa? Udah kayak orang lupa ingatan. Babe kayak orang stres sekarang gara-gara motor. Nah, sore nggak ngapa-ngapa lagi jalan. Emang gara-gara si Dela nih motor nih. Mulainya di kapan? Dari kemarin, udah dari kemarin. Tapi udah dibawa ke obatin udah? Belum dibawa kemana-mana. Udah Pak RT ke rumah, ayo tolongin saya, ono. Coba longok, Babe. Habis kalau stres begitu, siapa aja ditunggangin. Iya, siapa yang ditunggangin? Pohonan, sepeda, semua Porita juga ditunggangin, Porita. Ya enggak, atuh Pak RT. Udah ayo pokoknya ke rumah longok sono, no, Babe. Sekarang? Kagak, besok tahun depan. Wah, orang saya juga ini mau arahnya saya mau berangkat ini. Ayo udah sekarang dulu. Sekarang aku sono dulu ke rumah dulu, ayo. Ayo ke rumah dulu, ayo. Saya jalan duluan ya, ntar PT nyusul ya. Ini mau rapat ini bagaimana? Udah, tinggal dulu rapat mah. Ya, saya tunggu di rumah, ayo. Wah, bagaimana nih Babe? Waduh, Babe kudu didatengin juga ini. Kalau kagak didatengin bisa stres terus-terusan nih seumur hidup. Ya udah deh, biarin dah. Kita datang aja dah ke sana. Dulu ambil peci dulu lah. Ya. Waduh. Berapa ini urusannya nih gara-gara motor kalau begitu mah. Ditulungin juga dah, wah, Babe kita. Udah berangkat aja dah. Usul lah. Udah cepet-cepet. Masih begini beda tadi. Kasihan orang. Ini bukan dia motor, ini Bang Maun. Babe mau ngojek. Istighfar, ayo bangun, bangun. Aduh, si Babe ada-ada aja lagi ya pakai stres segala. Iya, ono rame ono. Ayo dah, samperin dulu dah. Begini tuh, ya kakak ini ngapain dia? Gara-gara motor katanya. Istighfar, Bay, istighfar. Ini Pak RT bagaimana? Tahu tiba-tiba begini orang tidak tunggang. Tapi udah dibawa orang pinter belum? Belum. Kalau itu mana? Lebih baik begini aja. Ntar kita bawa ke rumah sakit jiwa aja. Jiwa apa ya? Rumah sakit jiwa baik. Lari. Babe begitu. Bagaimana jalan keluarnya ini ya? Lihat begitu Babe kasihan ya? Iya. Bingung jadinya bagaimana PT? Terus selanjutnya bagaimana ininya? Ini bagaimana nya? Ya nya mau nebus nggak punya duit. Dari mana PT? Mau pergi sama si itu ya? Sama iya, dibawa sama adik saya. Adiknya Pak RT. Udah biarin saya ikhlasin aja dah. Beneran Pak RT, ikhlasin. Mana saya lagi? Iya, makasih banyak ya Pak RT kalau mau dikembalikan. Nyak belum punya uang. Iya. Kembaliin. Iya, makasih ya. Iya. Tidak, kalau gitu saya. Sekarang babenya kemana ini? Kalau lari kemana tahu dia. Panggil gitu, motornya udah ada di rumah. Iya. Tidak, kalau gitu saya balik dulu dah. Yaudah. Ya. Iya. Makasih ya. Makasih ya. Yaudah. Iya, PT makasih banyak ya. Iya, Pak RT, makasih juga. Pamit pulang ya, Nya. Udah, Nya, diam ya. Jangan nangis terus. Iya. Ntar banjir di rumah. Ya, enggak, udah. Ya udah pamit ya. Iya. Pulang dulu ya, Nya. Ya, makasih Bu Rita ya. Ya, mau balik juga. Iya. Terima kasih ya. Hah? Ya. Ya, Pak RT makasih ya. Ya Allah, semoga Babe udah sadar kalau motornya dikasih. Banjir dan air mata. Udah jam ke dalam dah. Jalan kaki jadi ini. Gara-gara Babe motor digade, ditebus kagak ditebus, orangnya gila, apa stres beneran apa enggak itu ya? Waduh, ini kuning-kuning kayak telur. Waduh, mainan zaman sekarang ini. Bisa nggak? Ah, daripada iseng lah. Yalah. Kena dia, Babe pada kerjain. Biar motor dipulangin, Babe kagak nebus. Babe pura-pura stres. Udah sepi belum ya? Udah sepi. Udah sepi, motornya udah ada. Motor udah dipulangin, Babe kagak nebus. Kena si RT, Babe akalin. Sinya kagak ada. Babe mau ngopi. Motor Babe udah kembali. Lumayan kagak nembus, motor dibalikin kagak nembus. Biar begini Babe orangnya, kagak usil sama yang lain. Biar begini Babe gayanya, kagak usil sama tetangge, apalagi sama jande tuwe. Hai, kita lagi syuting capek-capean hari ini Babe. Kejeblos. Karena juga kaget lah, ngapa Babe belum tahu. Tahu? Iya. Kali ini kalau masuk konten prank masuk. Aduh capek gua. Dapat. 1, 2, 3. 1, 2, 3, action. 1, 2, 3. Ini motor Babe, motor Babe, motor Babe, motor Babe, motor Babe. Lari ku. Begini Babe gayanya, kagak usil sama tetangge, apalagi sama Dah, kok pada dia sih kelihatan kan? Apalagi sama jande. Dah. Udah, Babe mau pulang. Yang penting Babe udah nyanyi. Wassalamualaikum.